Kuriani Tuhata, amanami dan nami, nong bogot tubagas coroni Tuhataon, songonima, salut naruas nami na manghito live streaming, nang masuk may tatu parminggota, adoras tabuk ka parmingguon, parjolo mahita martangyang naho. Amen. Marede mahita sebukwede nomor 4 ayat 1 ayat 2. Hite gor di bata ama, dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot gor itu di perbadian at mapalangi dot tanaon. Amen. Saya pailek kamu mapinggul mutuau, hupogangi paluhok kau. Saya ho managabe doluk batu pertano batu aku diau. Gabe hutan aku ting laho panguluhonau. Ay horo partano bato aku hian, dohot pangodian aku, jala ala ni guarmu, sairing-iring ma jalo tugu-tugu au, tu hodo di bata ale Jehovah, au marhaposan, say unang paurak au, saliling nililing na, say palua ma au, marhite-hite hati goramu, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan de bata amanami na di banwa gijang, asima roham dihami halak nagaleon, di dahodo nagugodo musunami, say talu rohami de bahen, ala ni hagaleon nami, di baheni hupangi rohami tuho, say pargugoy jalapamo ng mahami maralohon musinami, marhite-hite, panaonan ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Marede hita.
ni dewata di minggu to sadarion patik palimahon suatu patik pasapuluhon. Patik palimahon iko pasang apa mo na torasmu asa martua ho dalililing mangulu di tano na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakuk. Patik paluhon unak ko manako. Patik pasiahon unak ko olo makatidak ko kata na sututu maralohod dongam mujolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho nobar tu patik ni. Amin. Mari dehita. Tatopo timado sa tanagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak na dangolon ro tujulom ni habang so habedia ummi. Manopoti jalamang bukod dosa nami. Masayuk duwar sahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabainan nami naruai, dakku haulongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosud diri nami hubaik kami, di baheni, tamado rimasamu, jalahu mamu hami, tu hamatean saliling nililing nai. Alai nama paurus mahamin waeng tu asini roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami hase sandido sanami saluhutna. Sayurupi mahami paubaur rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham si pangolu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di kami, halak nadangolon. Tapi gima baga-baga taringot wahasisan ni dosata. Satok kido hudaji kopko, alai papungupungok kumamuse, marhite-hite aka asi ni roha nagurang. Tagad di parpiar ni muruku, kutabunyi hubuhiku satokin maradok kopko. Alai marhite-hite dengan bahasa seliling nililing na asyaku ho ninna Jehovah si palua ho hasang apa ma di debata na digijang. Amen. Maredeta.
minggu tasadarion tersurat Saint Matius 4 ayat 27 sahatu ayat 25. Tajahama marsika soring. Asa mulu di wako sepelihonomu tulanggatan dungi tersingot maroham disi disoguni rohani dongamu depakko. Jadi terbarita ma ibana ro dilihat tano siria pola di pabuan halak tujolona nasa nahcitan aka parsahi naragam dohot aka hasunggapan di aka sibolis dohot aka nasolpot bulanon ro di aka nasarion gabe di pamalum mana sida saluhutna tung dengam maroham maradok penalomi alai tibu biserap dopihamu di tongadalan suatu sanga di pasah talomiho tu panguhum gabe di pasah pangumiho tu opasna gabe di hurung ho maon ima sahakna mertua do na tu mangiho katani di bata jala na upeopsa. Amin. Amin. Maredita. Tidak ko mahaporsiatay songon nahi tidak pendungata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama parguguna suatu dosan na tuma palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai iman itu buhun ni si Maria nada dari besar porti Maria adora suatu idon kata natumau lebih bangunan Islamus namun terpajang dari udara dan manusia nadua kemudian baru ditahu namun bangun dari patunggu nama naik sesuatu lalu khusus yang menjadi pertanyaan nama naik perlu asal isi mana kalau mulut suatu kampung namun yang namun awal saya itu untuk saya punya bagi kuliah kawan Kristen akan doa biasa hidup doa nyatanya mulai mengurus dari yang amat doa dan mengurus Titing HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Septuagesima tanggal 13 Februari 2022. Topik Minggu, diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Terpasu-pasu do akan marhaposan tu debata. 01 kelas CD periode 2021-2022. Pinangido tu sude peserta kelas CD ala naing mulawatan nama muse
Marsiajar ima di hari Jumat, dohot hari Sabtu masuk pukul 16 WIB dimulai siang tanggal 18 dohot 10 Februari 2022 maringanan di gedung fasilitas. 02 pertanyaan wilayah A. Nagabe tuan rumah manang naman dohoti di gereja tu pertanyaan di hari Jumat tanggal 10 Februari 2022 ima wilayah Sada. Asaretama ro tu gereja jala pinangidoma sudah hita ruas menghihuton pertanyangani di bagas tabe secara live streaming. B. Jadwal pertanyaan wilayah boima tajaha di titing nadong dihita. 03 ibadah khusus Minggu 20 Februari 2022 pukul 18.00 WIB. A. Ibadah khusus na yang dipatupa di hari Minggu tanggal 20 Februari 2022 di Parmingguon pukul 18.00 WIB. B. Sermon tu tim ibadah khusus na yang dipatupa di hari Kamis tanggal 17 Februari 2022 pukul 19.00 WIB. Maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tu sudah tim ibadah khusus asaro parsidoho di sermoni. 04 Dewan-Dewan, 04.1 Dewan Koinonia, 04.1.1 Seksi Sekolah Minggu, Parheheon Sekolah Minggu 2022. Parheheon Sekolah Minggu membahen tema hombartu tema ni HKBP 2022 ima tahun kesehatan dohot subtema aku dan kamu satu hati di dalam Tuhan Yesus Filipi 2 ayat 2. Partording ni Parheheon Sekolah Minggu tahun 2022 on dibagi gabe tolu bagian ima sada pembukaan Parheheon di hari Minggu sadarion Minggu 10 Februari 2022 melalui ibadah sekolah minggu online. 2. Rangkaian lomba yang wajib diikuti setiap anak sekolah minggu di kelasnya masing-masing yaitu fashion show untuk kelas TKA, lomba gerak dan lagu untuk kelas TKB, lomba baca indah Alkitab untuk kelas 1 dan 2, lomba baca cerita untuk kelas 3 sampai 4, lomba cerdas cermat Alkitab untuk kelas 5 dan 6, lomba untuk semua kelas, lomba bernyanyi solo, dan lomba kreasi ulos per keluarga. Tolu, puncak Parheheon, hari Minggu tanggal 10 Maret 2022, pukul 13.00 sampai 15.00 WIB, kegiatan live streaming IMA, pengumuman pemenang lomba, penampilan pemenang lomba, kuis, tortor guru sekolah minggu diikuti anak sekolah minggu, dohot perayaan puncak Parheheon. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia Parheheon sekolah minggu. 05 nomor bagas, 05.1 tinting paduahon. Naing menjalo pasu-pasu perbagason ma Hesekiel Maranata Gultom SSIkom, anak niamata Insinyur Arlewes Gultom MT, tubuh ninata Luise Betty Borus Litonga SH MH, alamat Tanjung Barat Residence A3 Jalan Tanjung Barat Selatan nomor 1 RT 0302 Wilayah 2. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, dohot Orwana Nelly Rati Boru Purba SE, Boru niamata Situa Doktorandus Gepas Purba, tubuh ni Inata Ratna Boru Pasaribu SSIT, ruas ni HKBP Kebun Jeruk, Resort Kebun Jeruk, alamat Jalan Masjid At-Tawa, nomor 36, RT 001, RW 002, Kembangan Utara. Pamasu-masuon patupaon di hari Sabtu, tanggal 10 Februari 2022, pukul sia, WIB di HKBP Kebun Jeruk, Resort Kebun Jeruk. 05.2 paduahon, naing menjalo pasu-pasu perbagasom ma, andar martua lumban gaul, anak niamata leading lumban gaul nahinan,
Tubuh Ninata Nurmala Boru Sipahutar Nahinan, alamat Jalan Angsana 1 nomor 14 Pejaten Timur Pasar Minggu, wilayah 7, ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, Dohot Orwana Riris Suryani Boru Sihombing Boru Niamata Japitar Sihombing Nahinan, Tubuh Ninata Selpi Hendrawati Boru Sihite, ruas ni HKBP Petukangan Resort Petukangan, alamat Gria Kencana 2 Blok B nomor 1 Ciledug Timur. Pamasuk-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 pukul sia WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 05.3.sada Dohot 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Rahmat Andres dongoran anak Niamata Situaha dongoran Nahinan, Tubuh Ninata M Borugultom, alamat Desa Lumban Sormin, Kecamatan Pangaribuan, Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara, ruas ni HKBP Lumban Sormin Resort Pangaribuan, Dohot Orwana Damiana Boru Simanjuntak, Boru Niamata L Simanjuntak, Tubuh ni Inata U Boru Simangungsong, ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu, alamat apartemen Ayodya Tower Indigo Unit 1716, Jalan MH Tamrin Cikokol Kota Tangerang Banten, wilayah 10 Pamasuk-masuon patupaon di hari Selasa tanggal 15 Februari 2022 pukul sia WIB di HKBP Lumban Sormin Resort Pangaribuan Tapanuli Utara. 06 ruas Namonding. Di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 nunga jumolo monding inata Sinar Merdeka Heilena Boru Manik umur 70 tahun, istri Niamata Anggia Toga Pangihutan Pangaribuan Nahinan, alamat Jalan Kampung Utan Cilandak, wilayah 7, tatangyakon ma asa tibu terapul keluarga na marsi tahun ini. B. Di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022, nunga jumulo monding amata Panagaran Hutajulu umur 70 tahun, nani habuluhon ni inata Situa Delpi Boru na 70, alamat Jalan Pejaten Raya nomor 10 wilayah 5, tatangyakon ma asa tibu terapul keluarga na marsi tahun ini. 07 ruas nomor ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriata. Goar-goar ruas nomor ulang tahun di Bagasan Samingguon mulai sia tanggal 10 Februari 2022 sahatu tanggal 10 sia Februari 2022 boy mata jaha di warta jemaat nadong dihita. Hatani di bata nomor ulang tahun ima, serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepadanya, dan ia akan bertindak, ia akan munculkan kebenaranmu seperti terang dan hakmu seperti siang. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dan nantikanlah dia. Mazmur 37 ayat 5-7. Titing na sojinahahon dohot parhepengon nuriata boy mata jaha di titing naung di paradi huriata. Songonima titing di hita di Bagasan Saminggon. Tapi gema sosialisasi sian panitia parheon sekolah minggu. Horas. Yang saya hormati Inang Pendeta Rospita Bersihombing, yang saya hormati Amang dan juga Inang Parhalado, yang saya hormati seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, baik yang beribadah saat ini maupun yang beribadah secara online dari rumah. Dan yang terakhir, yang saya kasihi adik-adik sekolah minggu yang mungkin saat ini sedang beribadah dari rumah bersama Papa dan Mama. Saya berdiri di sini mewakili dari Parheon Sekolah Minggu
ingin memaparkan mengenai perheheon sekolah minggu. Pada tahun ini, perheheon sekolah minggu mengangkat tema Aku dan Kamu Satu Hati di dalam Tuhan Yesus, diambil dari Filipi 2 ayat 2. Adapun rangkaian dalam acara perheheon sekolah minggu tahun 2022 antara lain pembukaan perheheon di mana telah dilakukan hari ini Minggu 13 Februari 2022 telah ditayangkan di YouTube sekaligus ibadah sekolah minggu online pada pukul 7 pagi. Dalam perheheon ini kita juga ada lomba-lomba, yaitu fashion show tokoh Alkitab yang dikhususkan untuk adik-adik kelas TKA. Berikutnya untuk gerak dan lagu. Untuk lomba gerak dan lagu diikuti oleh adik-adik kelas TKB. Dan berikut untuk lomba baca indah Alkitab diikuti oleh adik-adik kami dari kelas 1 dan 2. Dan untuk lomba storytelling diikuti oleh adik-adik kelas 3 dan 4. Dan untuk lomba cerdas cermat Alkitab diikuti oleh kelas 5 dan 6. Dan berikut untuk lomba fashion show keluarga. Ini diikuti oleh adik-adik, seluruh adik-adik dari kelas TKA sampai dengan 5-6 bersama dengan keluarga. Dan yang terakhir, lomba bernyanyi atau solo diikuti dari adik-adik kelas TKA sampai dengan kelas 5-6. Semua lomba dilaksanakan secara online. Untuk detail lomba dapat dibaca dalam warta. Tanggal pendaftaran lomba dari tanggal 14 sampai dengan 21 Februari. Tanggal pengiriman video dan foto video lomba dari 22 sampai 27 Februari. Dan yang terakhir adalah puncak perheheon sekolah minggu pasar minggu yang akan diadakan secara live streaming pada hari dan tanggal Minggu 13 Maret 2022. Dimohon dukungan dari Amang dan juga Inang orang tua untuk partisipasi dari adik-adik dalam mengikuti setiap rangkaian kegiatan dan juga daftar ya dalam setiap lomba sesuai dengan kelas masing-masing. Pendaftaran melalui GSM kelas masing-masing. Demikian pemaparan perheheon Sekolah Minggu HKBP Pasar Minggu yang kami sampaikan. Besar harapan kami agar adik-adik sekolah minggu didampingi oleh orang tua kami untuk dapat mengikuti setiap rangkaian dari acara pembukaan, mengikuti lomba-lomba dan sampai pada acara penutupan dari perheheon ini. Demikian, mau lihat teh. Marede kita sebuku de Pituras 20 ayat sada do udukna ku pengupelian na perjolo A dan B.
debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus hatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion imanatar surat di Jeremia bidu 10 pitu ayat 5 sahat rodi ayat 10. Hujah hamadi hita payhutihut hamuma di bagasan roha. Songono dohatani Jahoba. Marjea mabawa namarhaposan tu jolma. Manang tu bolon ni botohonna. Gabe di pasurut rohana sian Jahoba. Songon halak parbahudung di tano nama hiang do ibana. Dang tagamon idaonna ro nadinggani. Jela maringan ibana di tano bakal-bakal di halongonan. Di tano na acim naso hinudulan ni halak. Alai martua mabawa na marhaposan tu Jahoba. Jala Jahoba haporusanna di bahen. Tudos do ibana tuhau na sinuan di topi ni batangae. Jala majarar urat na dilabung batangae. Jala dang mabiar ibana moloro hamohopon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang holsoan ibana di taon haraharon. Jaladang macohot marparbue. Tung na akal situtudo rohani jolma. Jalana ganggu. Tungise mana tau maddodoisa. Ahu Jahoba do sidodo roha. Si uji pia-pia. Jala mangalehon tu ganuk jolma. Hobbar tudalanna. Hobbar tu parbue ni pabahenanna. Songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Huriani tuhata na tongon nuai marparsauran di bagas joroni debata. Songonima nang amanami inanami akan aposo bulung. Nama dohoti parsauran di tongani bagas nabe marhite live streaming. Nunga tung macai takas. Tapai hutihut hatani debata hujahahok kami di tonga-tongata. Totu gabe boi mahita mamereng sian turpukon tu dia mahita arahononna madalani arini nguluta ahamana naing sipatu paota molo dipakulingi hatani debata hita nuaeng nama jauhon hita asa marhaposan tu Jahoba. Namurado maddoki amanginang marhaposan tu Jahoba. Alai behama hita dengan sungguh-sungguh meyakini dohot makangoluhon ngolu namarhaposan tu Jahoba. Turpukom mamanogi hokita nuaeng laho mangatusi dia do lomoni rohani debata nanaeng sipatu paota. Huriani tuhata sian mulana di topa debata jolma debata do nama narihon nguluni jolmai jelatung sikop do panarihonon ni debata di tonga-tonga ni jolmai. Alai nang pe rade do sude di patu padebata di sarihon jala sikop do akapasu-pasu ni debata padonganion pangaramotion ni debata di ngulu ni jolmai. Alai tong do manutun lomo do jolmai danguduk satia mangoloi Tuhani. Alai gabe madabu do jolmai tu bagasan dosa jala gabe marjea. Totu nang hita pesa luhutna
Sian natinopani debata sahatu parngoluta nuaingon disarihon Tuhani dohita sikop situtu. Mamuka seorang hita tuhapor tibionon sahatu nama tua sahatu naropa jauon ni Tuhani tuhita sikop do ngoluta dibahen debata. Sikop do pangaramotion, sikop do padonganion, sikop matahe saluhutna dipatupa debata dihita marsada-sada. Nagabe soal nuaeng olo do hita mangulu di bagasan panarihonon ni debata. Olo do hita mangului hobar tu sakap ni debata di ngulut taon. Olo do hita mangului ibana. Olo do hita marhaposan tu Tuhani di pardalanan ni ngulut taon. Hagaleot tahamu amanami inanami hita dona jot-jot sai manadikon Tuhani. Hita dona jot-jot sai manudalhon Tuhani. Hita dona jot-jot sai mapangasahon hadiriota di tonga-tonga ni ngulut taon. Mangasahon hajol maon di tonga-tonga ni hapor tibionon. Hape nasa jol manatinopani debata terbatas dalam segala hal. Nasa jol manatinopani debata terbatas do disaluhutna. Alani sasitongna ikon marsigatung do hita tutuhani madalani ngulut taon. Orang yang menyadari bahwa dirinya ini terbatas, pasti dia akan menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Dia akan selalu bergantung kepada Tuhan. Molo dirajumi manusia yang terbatas. Nagok hagaleon, nagok hahurangan, tang pamalo-maloho ni. Tang pajuluh-juluh ni, tang sok pintar, tetapi dia akan semakin merendahkan diri. Pedang adok kapegilokku. Ternyata saya tidak ada apa-apanya. Oleh karena itu, tang adong napatut sihagicap konoton. Alanido ubena ikon marsigatung tutuhani. Bergantung kepada Tuhan dari setiap segi kehidupan kita ini. Alanido hamu amanami inanami nang hita saluhutna. Ketika kita percaya bahwa Tuhan itulah tempat persigatungan tak satu-satunya. Ala memang uboto wado Tuhan itaringot tungolu taon. Tuhan itu lebih tahu tentang diri kita masing-masing. Uboto ado debata dia narumikot di ngulut taon. Uboto ado Tuhani apa yang kita perlukan dalam kehidupan kita ini. Uboto ado Tuhani saluhutna dari ujung rambut sampai ujung kaki. Molo songo padok ni edei do kan. Sehelai rambut kita terjatuh pun Tuhan tahu. Anggo iterang tabotoi. Tapi Tuhan itu begitulah, karena Tuhan itu mengenal kita dengan sungguh-sungguh bahwa kita ini adalah yang Dia ciptakan. Apunana dohita, kita ini miliknya. Karena itu Dia tahu kita satu persatu dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dia tahu apa yang terjadi dalam kehidupan kita ini. Dia tahu apa yang kita pergumulkan. Dia tahu segala sesuatunya. Alanido. Narikot di hita sasitongna, beado hita mangulu. Dilabung ni Tuhani. Beado hita mangulu. Jonok tumual hanguluani. Beado hita mangulu, jonok tumual ni hatuau ni. Mual ni las ni roha, mual ni hadameon, mual ni pasu-pasu. Di tonga-tonga ni nguluta. Alani do mulu ibana do mual ni saluhutna. Dengganan mahita hape marhaporusan tu ibana. Dengganan mahita hape marhaposan tu ibana.
Kita meletakkan seluruh kehidupan kita ini pada Tuhan. Mulai dari kita bangun pagi, melipat tangan, menyerahkan hidup kita kepada pemeliharaan Tuhan. Tuhan, hari ini Engkau menganugerahkan nafas hidup yang baru dan hari yang baru. Dan aku akan memulai hari ini bersama dengan Engkau. Ido halakna memang menyerahkan hidupnya kepada Tuhan. Nama rahaposan tu debata, dia percaya akan pemeliharaan Tuhan, karenanya setiap hidupnya akan dia serahkan kepada pemeliharaan Tuhan. Dang tarula au manangaha Tuhan molosohodong aku, dang tarpatupa au agia aha Tuhan molosohodong aku, dang tarlakahon au salakanature molosoho madonganiau. Harusnya ini setiap kita bangun pagi, kita harus bersyukur kepada Tuhan. Tohodo memang hamu amanami inanami. Dingulu taon saita hirim do parhatuaon. Saita hirim do ngolu na mertua, hidup yang berbahagia. Siapa yang tidak senang dengan hidup yang berbahagia? Sudedo hita makasih holi, sudedo hita merindukan hidup yang berbahagia ngolu na mertua. Alanido sedaya mampu kita mengusahakan supaya hidup kita ini menikmati kebahagiaan meskipun terkadang kita salah dalam meraih kebahagiaan hidup. Meskipun terkadang kita tersesat, meskipun terkadang kita terjerembab dalam meraih kebahagiaan yang menurut kita. Hape sasitong na tua na hinalo mohon ni debata ido na naing taadu ido na tahasi holi sasitong na martua songon na nidok ni debata. Alanido upena ketika kita mau mencari kebahagiaan, carilah kebahagiaan yang dari Tuhan itu. Molo tua na siya debata pasti do siya dalan na ture, dalan na dengga, dalan na uli, dalan na hinalo mohon ni debata. Karenanya kita tidak akan mangasahon gugutta, mangasahon pikirata. Kita tidak akan marpangucadean tu jolma. Kita tidak akan melakukan jalan yang salah. Kita tidak akan mencari jalan pintas. Asa sangapi taon di bereng jolmai, asa morahi taon. Asa gabe hitaon, do tak kalan na asing. Ay sipata memang sotabo to pesabam. Manutun lomo do hita sian debata. Manutun lomo do hita siat Tuhani. Apesa sitong na barang siapa manangise na manutun lomo na sian debata. Manangise na manibil siat dalani debata. Gabi Tuhan mago adoi. Marjea ma ninna Tuhani. Diturpuk taon. Marjea ma akka halak na mga sahon guguna hadirion na hamoraon na hasangapon na. Guguna. Marjea ma akka halak si somoni. Karena apa? Orang-orang yang demikian akan meninggalkan Tuhan. Ay diripotong. Saya bisa begini ya karena saya kayak bekerja, saya berusaha, saya mati-matian deh. Etong-etong mana pena. Dan orang yang demikian cenderung akan meninggalkan Tuhan. Tuhan itu tidak menjadi yang utama dalam hidupnya. Tidak menjadi yang terutama. Tetapi Tuhan itu menjadi yang kesekian dalam perjalanan hidupnya. Karena dia percaya segala sesuatunya adalah karena kekuatannya, karena kemampuannya. Alani hadiriona, alani do tahingot ma. Sasitong na hamu amanami inanami. Kebahagiaan itu sumbernya hanya daripada Tuhan. Mulu madao jolmai sia debata maka dia akan kehilangan kebahagiaan. Mulu manipil jolmai sia dalani debata maka dia akan kehilangan kebahagiaan. Dakolan kebahagiaan tahe. Dia juga akan kehilangan kehidupan yang kekal itu. Dang parjabar be. Tingulu sisa liling nililing na naong di baga-bagahon debata tuhita saluhutna. Alani dohuria na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus ngolu na marhaposan tu debata i dosa sitong na ngolu na mertua.
Ngolu na marhaposan tu debata ido ngolu na tarpasu-pasu. Halak na marhaposan tu debata ima halak na uduk mangoloi debata jala mambahet debata gabe pangutsadean di nguluna. Halak na marhaposan tu debata ima halak na mangulu di bagasan habonaron ni debata, di bagasan hadingganon ni debata, di bagasan pasu-pasu ni debata. Itulah orang yang bergantung kepada Tuhan. Alanido, molo naeng martua ngoluta tapajonok madirita tu Tuhani. Taradoti mangoluta asa toktong bonar daulat mangoloi Tuhani. Unang mangolu hita mangasahon gogota sebab hidup yang sesungguhnya tidak hanya persoalan berapa hebat saya, berapa kuat saya, berapa kaya, berapa pintar, berapa sukses saya. Tetapi hidup yang sesungguhnya adalah hidup yang diberkati oleh Tuhan. Itulah hidup yang sesungguhnya. Diberkati oleh Tuhan di sepanjang kehidupan kita ini. Alani sedia mora pehita, sedia sangap pehita, sedia malo pehita, sedia gogo pehita amang inang toktong mahita marhaposan tu Tuhani. Taradoti madirita sitong di joloni Tuhani. Ai terbatas dongoluta dohot hagogo otta. Ai dang taboto ahana naeng masa di ngolu tahun. Sebentar lagi sejam kemudian, besok, bulan depan, tahun depan. Kita tidak tahu apa yang akan terjadi dalam kehidupan kita ini. Tak kutahukan hari esok. Yang kita tahu apa? Pemeliharaan Tuhan tidak pernah berhenti. Alanido ala sohuboto ahana naing masa di pardalanan ningolukon iko dohape marsigatung marhaposan marhaporusan tutuhaniau. Karena apa memang naso hinirim naso tahirim puido masa di ngolut tahun. Yang tidak kita inginkan bisa saja terjadi dalam kehidupan kita ini. Natonggi, napait, suka duka semua bisa saja terjadi dalam kehidupan kita ini. Masalah, kesuksesan, kegagalan semua bisa saja terjadi dalam kehidupan kita ini. Alanido, masa pei saluhut na margatisorin amang inang molo marhaporusan hita tu debata dangadong sa depesian na masahi mabaik kita gabe sumurut hapor seaota tu debata. Dangadong mananga hape namasa di tonga-tonga ningolutau mambahe kita gabe lupa tu debata mual di hangoluani. Ketika kita Tuhan memberikan kita kesempatan bersuka cita, kesuksesan doa kalana asing di tonga ningolutau itu tidak membuat kita menjadi gelap mata melupakan si sumbernya itu. Pun ketika persoalan datang, marukil marsitaonon tumatangi somar sahito semua itu tidak akan membuat engkau menjadi patah semangat madele di tonga-tonga ningulum alaniah marhaposan tu Jehovah doau di sima naeng patar asi dohot holong ni debata di pardalanan ningulukon. Hidup pena apapun yang terjadi dalam kehidupan kita ini sai pangasahum madebata sebab manusia itu tidak akan mampu melakukan seperti apa yang Tuhan berbuat. Dang tuk jolmai, patu paahon songo na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Alani domolo songo dia pe partording ni pardalanan ni ngoluta sai tapangasahom matuhani ai jolma. Naso margelok doi taon. Alani unang adong nasuk kuat. Terbatas, sekali lagi terbatas di gogot, terbatas di parbinotoan, terbatas di segala-galanya. Ai jolma hamu amanami inanami. Ya. Kita diingatkan unang marpangut sadean tu jolma, unang mangasahun hajol mau di tonga-tonga ningulut taon. Karena memang manusia itu tidak layak dipercaya.
Murah-murah do Mose jolmai. Alani keterbatasannya itu tadi. Murah-murah do Mose jolmai. Hari ini dia berjanji, jangan harap satu kinari nga Mose. Secepat dia mengucapkan janji-janjinya, secepat itulah dia mengingkari janji-janjinya. Imana dona marjaji, imana dona mangose. So padok niedi, kau yang berjanji, kau yang mengingkari, kan? Itu. So itu hita jol mau. Murah-murah madok hata. Cepat sekali. Tetapi cepat sekali juga kita sok lupa, sok tidak ingat apa yang kita katakan. Apalagi kita ringot tua kadongan. Ajol maun dihaporti bionon. Alani unang bahen jol magabe pangucadean ninguluta. Asa unang jut rohatta. Asa unang mago dame siar rohat taun. Asa unang mago lasni rohat taun. Jangan bersandar kepada manusia. Sebab kalau dia bergeser, kita bisa terjatuh. Tetapi bersandarlah kepada Tuhan. Sebab Tuhan tidak pernah bergeser dari kita. Tohodo itahe? Tohodo yamanginang? Toh. Jangan bersandar kepada manusia. Mose andoni satu kenari lawit medebu mahita. Mekelekel may bana. Alay molo Tuhan idahong. Molo nga mangucad hita tu Tuhan dia akan tetap setia di situ berdiri sampai kita merasakan kenyamanan, sukacita, damai, sejahtera, kebahagiaan. Dia akan tetap bertahan di situ. Beha masa sonang nguluta, beha masa damehita, beha masa lasrohata. Tuhan itu selalu mengusahakan yang terbaik dalam kehidupan kita ini. Tahapusi ma Tuhan ini. Ai holan ibana do pangucadean na togu nasoboi marupak. Naso olo muba, naso olo Mose, naso hea mabahen jut rohata. Ise mahitaon. Nah hea jut rohata di bait Tuhan ini. Tetapi pasti kita semua maka tidak kon. Akalas di roha do di patupa di batali tonga-tonga ni ulu. Uju galehi tadi pargugui do hita manginang. Uju mabiar hita didongani do hita. Uju marsak diapuli dohita, dakea ditadikon ngolu tahun, sedetik pun Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Alani susah dong ngoluta sasitong nak. Mulu dau hita siat debata. Kalau kita mencoba-coba menjauh dari Tuhan, marukil mangulu tahun, marsak mahita, susah mahita, ganu pari ganu tiki alani do. Unang tadikon Tuhan, jangan pernah memalingkan wajah kita ini kepada Tuhan alai. Tataplah kepada Tuhan kita itu. Marsi ajar mahita. Apa yang firman Tuhan sampaikan kepada kita. Setiap waktu, setiap hari. Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Taloas ma Tuhani mengatur perjalanan minggu tahun. Unak kita mengatur Tuhani, please. Si patai do hita kan? Hita neng mengatur Tuhani. Jangan. Hidup kita ini milik Tuhan, biarlah dia yang mengatur kehidupan kita. Taloas ma Tuhani mengatur perjalanan minggu tahun. Sebab Tuhan selalu merancangkan kebaikan bagi kita, kesejahteraan bagi kita, sukacita bagi kita semuanya. Alani dohamu amanami inanami. Tadani halak namar haposan hita tu di bata. Tahanguluhum may ganupari ganup tiki. Bagaimana kita menghidupi kebenaran firman Tuhan itu setiap waktu. Bagaimana kita berbuah setiap waktu. Bagaimana kita melakukan kebaikan dalam kehidupan kita ini setiap waktu. Tanpa melihat. Unang etong-etong atong pabahinan ni jol matuho. Mulu saya tanya etong-etong do pabahinan ni jol matuhita. Dang damero hat taon. Kalau kita menghitung-hitung kesalahan orang lain, dang damero hat taon. Kalau kita menghitung-hitung kebaikan kita juga yang kita lakukan kepada orang lain, dang damero hat taon. Tetapi hitunglah
kebaikan-kebaikan Tuhan di dalam hidup kita. Imana tuk mabaik kita marhaposan tu ibana. Hidup kita akan selalu dalam kebenaran Tuhan. Hidup kita tidak akan pernah merasa kekurangan. Hidup kita tidak akan merasa sakit, ditinggalkan doa kalana asing. Tetapi kita terus percaya. Pena terjadi, pena masa dari usaha tu ujung di nguluku. Tuhan itu tahu dan Dia akan menolong. Alani borhat mahita manginang taparbui homma. Parsuruon ni Tuhan itu hita. Hapusi ma di bata, marsigatung tu di bata mahita. Asa tarpasu-pasu hita saluhutna. Amin. Di bata para si roha mauliate roha nami. Saor hatam di tonga-tonga nami paingot to kami. Asa toktong marhaposan tuho kami. Asa daputan ngulu na tarapasu-pasu kami saluhutna. Sipata ali Tuhan kami donasai mangasahon hadirion nami haguguon nami hapistaran nami. Hurajumi kami tuk kami mangalakahon perdalanan di ngulu nami on holan ala di diri nami. Hapi hatam paingot to kami. Tang margelok kami sasitong nali Tuhan. Hai terbatas doha guguon nami, terbatas doha maloon nami, terbatas dosa luhun natahe. Alaniasi maroham. Tugu-tugu mahami mulak tulomoni roham, mulak tuhatam. Asa marhaposan marhaporusa tuho mahami tutuk. Ganu pahari di pardalanan ningolu namion. Mulo dilihok ragam ni pasu-pasu midi hami, hapistaran hamoraon hasangapon dohota kalan na asing, pakion nami may Tuhan, lam paserepon roha nami, laho mamuji pasangap guar munabadiai, madok mauliate tuho, dia kanaon pinatupam ni lehonmu, dingulu nami si gano pari. Mauliate ma Tuhan, paborhat mahami saluhut na patuduhon ngulu na marhaposan na marsigatung tuho, asa tarapasu-pasu ngulu nami tua katiki nanaengro. Komi sude ruas ni huriam ali Tuhan debata. Dia ka ulaon si ganu pari na pinasahat mi. Dia ka perdalanan ni rumah tangga. Dia kasih hirimon ni roha ni ruas ni huriami manatap mahosian habang sami. Toktong matuhan pasahat akan hinirim ni ruas ni huriam akan nasiholan ni roha nasida. Pasahat maka pasu-pasu male Tuhan. Asa martabata balas ni rohani ruas ni huriamon. Laho mamuji pasangap guar munasun badiai molotung pesahat di partikianon. Huadupi hami dupe pandemi COVID-10 siai. Asima roham Tuhan. Molotung torop ruas ni huriam na terpapar COVID-10 sia. O Tuhan para si roha. Surdu komatangamu nagok huasoi macama pamatang nasida mamasu-masu sudia ka ubat si panganon si inumon nang istirahat nasida manang di dia penasida saluhutna gabi parhitiamu may Tuhan mangalehon hamamalum ni parsahitoni hagugoon na sumurungi tarlumubi kaya nakon ni ruas ni huria makadagdanak si kola minggui ale Tuhan na metidope akan terpapar COVID-10 siai Tuhan asima roham manatap mahosian habang sami tua kaya nakon nami sikola minggu ni huriamon tabai gugu dinasida tabai hahipason dinasida le Tuhan nami asa toktong di bagasan las ni roha nasida lahu pai huti huto ale Tuhan debata gabi bolong akapar sahitoni las rohana sida tarlumobi dia ka ulaon parheheon sikola minggu nahu patu pahami di tonga-tonga ni huriamon. Rapma kaya nakon nami dohot natoras berpartisipasi patuduhon holong ni rohana sida tuho ale Tuhan debata. Utang yakok kami mananga karuas ni huriam natongon peak alani parsahiton naung leling ale Tuhan. Manang sahit dia pei hodo pamalum na sumurumi ale Tuhan natuk mangalehon hamalumon parsahiton asima roham ale Tuhan debata tabai madinasida hapor seaon natugu asa toktong nasida dang madele molotung pero songgo parsahitoni di pamatang nasida
alai toktong nasida makirim di pangurupionmu, makirim di asi dohot holong ni roham, unang luas nasida madele alai toktong ma marhapor seaon tuho. Karuas ni huriam namarlas ni roha, alaniaka pasu-pasum na diusehoko tungulu nasida, ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Tuhan asima roham. Tabai magajang nyumur hahi pason dohot lasni roha tua katiki nanaing roh. Songoni manangale Tuhan de batas sudia kapakubasion pelayanan di tonga-tonga ni huriamon pasada roha nami asatar patu pahami saluhutna tau pujian hasangapon di kuarmu. Upagom gopok kami ma pardalanan ningulu nami pamatang nang partodion nami tu asini roham. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami si sesa dosa nami. Amin. Mari demahita huhut tapasahat mapeliata. Tatangyakon mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si leho-leho nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion.
Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang misi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame calohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.